Ibutho lookhetshe IiHawks zibambe abantu abane nababengabasebenzi kumasipala ombaxa wase-Nelson Mandela Bay kuquka nosomashishini abathathu ngezityholo zobuqhophololo kwakunye nonaniselwano ngemali. Elityala liphathelene neTender yango-2014 yesebe lezempilo kweliphondo neyayixabisa imali engange 26 million rand. Intatheli yethu Lirato Fekisi isicacisela ngcono ngeli nqaku. Ndiyazibusela kuni namhlanje silapha namhlanje eHumud Police Station apho sothetha neHawks spokesperson uYolisa Mgabadela zosiqala exactly why elapha this morning sive kusasa ukuba kuzobanjwa abantu bakade besebenza for masipala by-5 with issues regarding money laundering also no corruption. Yolisa khasibasile qala, why are you here this morning up at Humud Police Station? Silapha eHumud Police Station sizokungqina ukubanjwa nokutshajwa kwabasebenzi base-Nelson Mandela Bay Municipality ngezityholo zobuqhophololo zokugudisa imali ezengendlela emnyama nobuqhetseba. When we speak about money laundering, le tender yayika 2014, cela usicacisele exactly what happened, what went wrong ngale tender le batshajwa ngayo namhlanje. Itender ikhutshiwe ngumasipala, ikhutshwa for kwicandelo le-Public Health Directorate. Ikhutshelwa ukuba kuthi xa kusenzeka i-projects kujongwe into ukuthi ingaba lo project iyaba nafuthelini na kwimpilo zabantu abahlala kuloo ndawo. Ihambile ke le project ile tender yanikezwa kwikhampani engenabo ubuchwephesha bokwenza umsebenzi lowo. Sibe ke isithi ke ingxelo ikhona ikhampani ekade isetyenziswa umasipala ewenza yona lo msebenzi. Yonke ke le mali sithetha ngayo ingu-26 million rands iye yabhatalwa le khampani ingakhange yenze nomncinci umsebenzi. Kwaze ke kwakhona ke ne-companies ezintathu ebezisithi ke zincedise nayo ekufunxeni le mali kwingxowa kamasipala. Ingaba mama abantu babanjwe baphi ngoku, and then in terms of ukwazi amagama abo sikwazi nikwazi bangobani babanjwayo? Bakhona ngoku abaphakathi epolice station bayatshajwa babekwa ubutyala ngoku kuba ke besabekwa ubutyala bengekaveli enkundleni asikabinalo ilungelo lokuba singawabiza amagama abo. That was Yolisa, who's a spokesperson to Host Eastern Cape esitha babantu balapha ngaphakathi apha eHumud Police Station bafumana ii-charges zabo xa be-appearishe before court sokwazi ukwazi amagama abo, but they're being charged for issues of corruption and money laundering kwitender ka-2014 apha eNelson Mandela Bay. Kodwa now must really back to in studio.